Happy birthday to you. So hello everyone, jotono no lamsogo tini ni kwtal vlog o. Hinkhe tini hinkhe to norok decoration nugwi no sawi mankha na, tangwi balloon rok khaisijak. Hinkhe tini hinkhe Papulo ni happy birthday. Hinkhe just simple birthday simi no khlainai, taklai aswk kotor rok khlailiya tei buino bo invite rok khlailiya. Just chwng nok kaisa hwnma haino chini bwskangni chini quarter ni bachwi chini bwskango tongnai borok bai tei Papulo ni tuition master, hinkhe borok bai no tini just simple birthday khainai hinwi birthday khlaina nai tongo ta. Bisi brum brum no Papulo ni birthday hinkhe chwng mai charwgo do para o se khlaimani, hinkhe taklai hinkhe to bobo school rogo porikha hinkhe yang chwng yango mang se hinkhe bo Khumulwngo hinkhe yango no simple khlai risina hinwi tei kebo no mai rok bo chari manglakha hinwi taklai mai rok taklai chariliya hinkhe haino simple birthday khaisina hinwi chwng khlaina nai tongo ta, hinkhe norok bo nai tongdi Papulo ni birthday cake ramani. Wow. Naithokkha na? Nini sama se bai cake ni babu le bwrwi no twi phaikha. Sumani selani sama. Bwrwi na, bwrwi na sama se selani sama. Ito nai bai cake baba ni. Chano haya. Bwrwi rok cake twi haikya. Bwrwi niya, aswk da bwrwi rok aswk da bwrwi niya sabo. Bwrwi niya sabo. Chera mi no sabo ba. Chwla bwrwi tei tamo smile hai ra. Happy birthday to you. Jotono no phung kaham, hinkhe tabuk chwng tiffin dogano tiffin chana bagwi phailaijak, hinkhe cherai rokno to school o kabui phaikha, hinkhe chwng je school suti wngya sak hinkhe tei tamo khe tongna ba iko atwino ta tiffin rok chalaiwi haino achugwi kok rok salai tongo. Ya, tini simi vlog start khai tongjak kha teisa. Last ni ya. Khe phai gede, kok sabai gede de. Oi, thujo rok sali ta. Oi. Ibu nai sini ya mo. Earphone kahai mino mo. Naithokjak kha Christmas mela o phai bo. Norok bo naithokjagwi paini muchung khe paini Christmas mela. Chwng tabuk mela o thangnai hinkhe norok mela o phunukgwi nai. Hinkhe emne horo, hinkhe tabuk chwng salo school o phaikhe sini Christmas mela naina thang tongo tabuk. Hinkhe chwng tabuk thanglainai Christmas mela o. Horogo ma naiya phano salo phano ma naisitung he da. Salo no kaham, salo no kaham, borok bo kwrwi. Borok bo kwrwi, jekhunu ri rok bo kaham khe naiwi paimano. Horo khe belai no jam, aboni bagwi chwng tabuk salo se thang tonglaio. Christmas mela o gari bukhung se thangkha. Christmas mela o tabuk se thang tonglaio. Salo hwnkhe kaham khe nai paimano na. Ri rok bo jekhunu. Borok bo kwbangma. Dam bo ekdom dam wngo. Hwnkhe chwng tabuk school o phaitwi Kisa jora manmani bisingtwi thanglainai mela o. Norok phunukgwna. Hingke bo khai to miya o thang paijak nang hi. Earphone rok dai paiki hai bai. Ang chwraini se obo. Ear cover se obo. Ang chwraini se. Hingke chwng mela o sok phailaikha. Hingke oro khe mwsamung ri pura simi rijak, horo simi se obo khulukjago. Hingke o jaga o hingke kisa achugwi rok panda rok khalio nailaio. Naisidi. Pura srai srai borok salo ba. Muni phailaijak ti. Wah. Hello guys. Hello guys. Happy day. Ri rok baksa tongo. Oi, kena siri di kaham kaham. Or da panyang. Mo. Sudrok pai. Sudrok pai tlango. Nani yang sweater rok kaham kaham. Tei shirt rok tongo iko. Jacket rok chwla rokni. Yang khe tamjani pailai nai kwlaio. Yang khe blanket rok man pai. Oh my God, rignai sile. Naibai de. Rignai. Tam tam tong rignai kisa sagra ri kaka. Chama thwi tongo. Rignai tam. Hingke yango hingka kai omo khai wngkha da. Ta hingka mo? Tatini da bo? Yakni. Tak borok. Om jotono tak borok. Nasibai nasi nasi ekdom tak borok tongo oro kaisa phano tatini kwrwi. Hingke yango hingke chama thwi rok. Chama thwi to, chama thwi no tam tam bumung saimiya. Chama thwi sikla. Chama thwi tokha hma rok. Oh. Hingke bwswrok sa? Price hingke 5000, 4000, 3500. Oh, ati bo tongo ta. Rignai chama thwi kwchak gwnang? Obo 1500. 1500? Rignai chama thwi se omo? 5000. Wow, naithok, naisok de. Mo de, mo bo naithok na. O yang khe dulai. Dulai, dulai naithok. Omo khe cherai rokni khunju kholopna bagwi. Eko nai de. Yang overcoat rok tongo. Yang blazer tongo. Khe jeans rok kaham kaham tongo eko naisidi. Jeans. Naithok kha na o jeans rok. Naithok kha na. Swng nai gede bini price bwswk. 700. Naithok kha na. Phunuk gede yang. Yang phunuk gede. Thepai phunuk gede. Naithok tokha. Na, mo hai bo chable na hala. Mo hai rok khe tisa kwlai wng na. Tung tung. Tung tung. Oh, omo khe tung tung le wng na hala na. T-shirt rok nang khe T-shirt rok bo mano. Wow. Nice, nice. Omo khe cherai rokni. Nige na mo kisa. Mo naithok kha le. Bwswk rok sa omo khe. Chwla bo kano, bwrwi bo kan mano. Overcoat rok nang khe eko. Overcoat bo tongo. Kaham kaham no. Naisigari kisa. Wow. Naithok kha. Ekdom omo hai ri, ekdom kutung. Ekdom aram nango, kani phano aram nangnai. Kani aram nang sagadi. Kani aram nango, ekdom aram. Yang kani naijak kha. Ya naisila bo khai sak bo kuphur ba. Ekdom mwchangwi tong ta. Ek naisila. Tung tung naithok. Ba, naithok sukha ya naisik. Ya naisik de, ya naisik de. Ei, thamsa thi thude. Ha, bwrwi kaham tong le. Double, double. Nai mari, chwrai rokni thwi bwswk naithok naithok. 430 bag. Omo khe 430 po. Thik tongo. 450. 450 mas 430. Ha? 450. Naithok, naithok. 1 taka puisa bai mangsi. Oro khe 5 taka rok tongo. Kam khe ma painai. Rangchakni hai khe phano bwtang bwtang se. Kan nai giri Chandrahar kisa. Kan nai di. Wow. Wah, kisa phunuk ta yang muni rok hai hai rok hai. Hello guys, singata. Photo bukna photo photo. 2800? Oh, omo 2800 hai da. Nade agini 25 puisa rok khe rijak. Omo 2800 po. Bwswk wngkha baniya rok sagra di kisa kaka. Bisile, second hand phasa kisa hamkha ta, me second hand kisa kom khlai kha. Oh, miya borok kom wngkha ta kisa. Borok le bangkha mani khe. Oh, painai kom kha ta, puilani dino hwnkhe kisa paijak kha ta. Puilani dino le meeting borok ba koi hamchak jora. Oh, oh. Hwnkhe tini last ni bangno hai ma tongo na? Tini le bahai ma si do. Oh, bangsa to hai ma tongo. Abo 700. 700, double da? 750 khlai tongo, 800. Yang nogo. 700 khe rohna po. Omo rok khe 500. Tei simple bwlam tei hai da. Tei kisa simple ta. 1 taka, 2 taka, tei khe ri slamjak. Hwnkhe bike showroom. All Tool Excellence Tulun Mela. Bike kaham kaham. Karizma bike mang sle.